Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Эфирда Атайсал тапшырыуы. Студияла Хәнә Мәҡсүтова. Башҡортостанда Атайсал проекты эшләп килә. Проект сиктәрендә тормошҡа ашырылған изге эштәр ярҙамында ауылдар төҙөкләндерелә, тыуған еребеҙ йәмләнә, тәбиғәтебеҙ яңы һулыш ала. Ишембай районы республикала Атайсал проектында иң әүҙем ҡатнашыусылар рәтендә. Бында туған яғын, ауылдаштарын хөрмәт иткән, улар өсөн янып көйөп йәшәгән кешеләр күп. Яр Бишҡаҙаҡ ауылында ла ундай кешеләр бихисап. Әйҙәгеҙ, экранға күҙ һалайыҡ. Бер кемдә бер нәмәлә онотолмай. Был девиз һуғыш йылдарының бер хәтере булып тора. Тарихта мәңгелеккә урын алған иң шанлы осор һуғыш йылдары. Яугирҙарҙың батырлығы онотолорға тейеш түгел. Айырыуса, был иҫәлек киләсәк быуын өсөн кәрәк. Был йәһәттән Ишембай районының Яр Бишҡаҙаҡ ауылында ла күләмле эш алып барыла. Ауыл халҡы йылышында бер тауыштан Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан, унда һәләк булып ҡалған, тыуған яҡтарына иҫән ҡайтҡан, яугирҙарға арналған таҡтаташ ҡуйырға ҡарар итәләр. Эш архивтан башлана. 2 ай буйы фамилия, исемдәр барлана. Өй беренсә йөрөп, һәр ветеран тураһында белешмә йыйыла. Таҡтаташты төҙөүҙә инде Рауль ағайҙың ныҡ ярҙамы тейҙе. Ул бөтөн техниканы ла китереп, үҙенең ҡул ярҙамында төҙөп ҡуйҙы инде. Шул заказать итеп, шулай 9 майда, 2021 йылдың 9 майында был таҡтаташты астыҡ. Үҙемдең олатайым хәбәрһеҙ юғаған Абдуллин Арсланғәле. Иң беренсе булып Исәк ауылында таҡтаташта уның исеме тора. Һәм ошо таҡтаташты асыу тантанаһында йәштәр ҙә йыйылдылар. Һәм уларҙа инде рухи тәрбиә, киләсәккә онотмаһындар, балалар ошо беҙҙең быуындар онотмаһындар, олаталарының исемдәрен иҫкә алһындар, дип ошо таҡтаташты төҙөргә булдыҡ инде беҙ. Күмәкләгән яу ҡайтарған. Шул тиклем ҙур эште 2 ай эсендә бергәләп атҡарып та сығалар. Ауыл халҡы ҙур ярҙам өсөн Рауил хәҙрәткә һәм уның улдарына тәрән рәхмәтле. Таҡтаташ хәтер билдәһе. Батырҙарҙың исемдәре мәрмәр ташта, беҙҙең йөрәктә. Шулай булып ҡалһын мәңгегә. Хәнә Мәҡсүтова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай яңылыҡтары. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Айтбаев Рауил Ғизетдин улы. Әйҙәгеҙ булмаһа, үҙегеҙ менән таныштырып китегеҙ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Хөрмәтле мөхтәрәм ҡәрҙәштәр, ауылдаштар. Мин Айтбаев Рауил Ғизетдин улы 21 йыл элек ошо ауылға йәшәргә килдем. Өй һалып сыҡтык. Хәләл ефетем Рәзилә Айтбаева Байбулат ҡыҙы менән бергәләп. Һәм дә үҙем ошо ауылда шул 2010 йылдан бирле имам хатиб булып эшләй башладым. И староста йөкмәткән тоже миңә тапшырдылар инде. 2 нидә алып барам, 2 ҙур эште. 2 ҙур эште алып барам. Әлхәмдүлилләһ, халыҡ менән бергә эшләйбеҙ. Бөтәһендә 2 бала үҫтерәм. 2 балай, Руслан һәм Ришат. Балаларның 2-һе эшләйҙәр. Әлхәмдүлилләһ. Атайсал проектында нисек ҡатнашырға булдығыҙ? Ул уй һеҙҙең башығыҙға нисек килде? Был уй тураһында беҙ Сайфуддинов Хәмзә Сайфулла улы менән бергә 75 һуғыш тамамлауына 75 йыллығына тип уйлағайныҡ. Шуны шул кешеләр кемдәр ҡатнашҡан, кемдәр иҫән-һау ҡайтҡан, кемдәр үлеп ҡалған, вафат булып ҡалғандар, шуларҙың списогын нитәргә яҙып йыйырға ниткәйек уйлашҡан. Һәм дә был эште Хәмзә әйтә, мин үҙем нитермен ти, күп кешеләрҙең ниләрен беләм тигәс, уға тапшырҙык һәм ул ошо эштәрҙе ул алып барды инде. Кемдәрҙе анда список, кемдәр ҡатнашҡан, кемдәр итәре ҡайтҡан, иҫән-һау.
Һәм һеҙҙең шул изге эштәрегеҙҙә кемдәр ярҙамға килде иң тәүҙә? Иң тәүҙә был проектка ошо халыктан бит инде финансовый акча талай инде акча йыйдык. Шуның материалдарын алдык. Материал алгас, фундамент төҙөргә 2 улым катнашты, икеһе лә. Шунан һуң материалларын алгас, бер үҙемнең иптәш каменщик ташсы инде, шуның белән бергә ошо проектты тормошка ашырырга тура килде. Икәүләп эшләдек инде анда. Ауылда эштәр бихисап үҙегеҙ беләһегеҙ бит. Атайсал проектында катнашырға теләпһеҙ. Иң тәүҙә Бөйөк Ватан һуғышында катнашҡан, унда һәләк булған, иҫән ҡайтҡандарҙың исемдәрен мәңгеләштереү эшен башҡарып сыҡҡанһығыҙ. Бына ул уй һеҙгә нисек килде? Башҡа эштәр ҙә күп. Был уй идея итеп әйтәйек, ошо минең атайым үҙем ҡосапҡылдыҡы булғас, минең атайымдың теге ул да һуғышта ҡатнашҡан бит инде 41-нче йылдан алып 45-нче йылға тиклем. Ошо 15-нче мәктәптең списогы бар, анда һуғыштан ҡайтҡан кемдәр ҡатнашҡан һәм дә кемдәр ҡайтҡан, исән-һау уларҙың списогы бар. Минең атайымдың списогы 1-нче тора һәм дә иң аҙаҡҡа тора, анда 2 урынға яҙып ҡуйғандар. Шуңа мин Хәмзә Сайфулла улы менән ошо турала һөйләштек тә, әйтәм, менә шулай минең атайым ҡосапҡалдың инде списогында 2 урында тора. Әйтәм, әйҙә ошо ауылда ла һуғыштан ҡайтҡан или һуғыштан ҡатнашҡан атай бабайларыбыҙ өсөн обелиск һалайыҡ тип һөйләштек инде. Шуны нисек тә булһа тормошҡа ашырайыҡ тип икәүләп уйланыҡ та, әйҙә һуң тигәс, бергәләп ана шуны тәүҙә шул аҡсалата йыйып ҡарайыҡ дип инде нисегерәк приблизительно тәүҙә һынаныҡ, күпме анда аҡса кәрәк буласаҡ. 150 мең аҡса приблизительно кәрәк инде. Шуңа беҙ аны тормошҡа ашырҙык, әлхәмдулиллах. Эшләп бөттөк. Бына һеҙҙең минең белеүемсә төп эшегеҙ имам-хатип. Шулай бит? Халыҡ мәсеткә йөрөйме? Йәштәр мәсеткә тартыламы? Әлхәмдулиллах. Беҙҙең мәсет 15-нче йылдың сентябрь айында асылды. Шунда Нурмөхәмәт хәҙрәт анда килгәйне асылғанда. Шул осорҙан бирле һәр 7 йыл буйы беҙҙең мәсеттә уҡыу дәресе алып барыла. Анда беҙҙең мөғәллимә Мәскүрә алып бара ул эште. Беҙҙең ауылдан, наверное, список менән ҡараһаҡ, бер 15-тән артыҡ халыҡ йөрөй, үҙебеҙҙең ауылдаштар йөрөйҙәр уҡып. Хәҙер дә һаман йөрөйҙәр. Беренсе йылдан алып, мына уже 6 йыл буйы уже йөрөйҙәр, ташламайҙар, әлхәмдулиллах. Бөтә яназа тәртиптәрен, Ҡөрьән уҡыу тәртиптәрен бөтәһен дә улар өйрәнеп бөттөләр инде, әлхәмдулиллах. Мына йәштәр дә әле йыл һайын бер нисә кеше килә. Берәү, икәү булһа ла, әлхәмдулиллах, килә. Йома намаҙында уже беҙ уйлап, бер 20-ләгән үҙебеҙҙең ауылдаштар ғына, бер 10-лаған ир, 10 кеше инде, бер 10-лаған хатын. 20-ләгән кеше ҡатнашалар инде үҙебеҙҙең ауылда, әлхәмдулиллах. Бына яңынан Атайсал проектына әйләнеп килгәндә, тағы ла ниндәй эшләнәһе эштәр бар? Тағы ла халыҡ өсөн, ерҙәштәрегеҙ өсөн, ауылдаштарығыҙ өсөн ниндәй изге эштәр ҡылыр инегеҙ? Бына һеҙҙең тағы ла Атайсал проектында ҡатнашырға теләгеҙ бармы яңынан? Әлеге заманда уйҙар бар, әлбиттә. Мына беҙҙең магазин эргәһендә ҙур соҡор бар ине. Шуны әле матурлап тигеҙләп, шул урында балаларҙың теге майҙанмы, площадка була инде. Майҙансыҡ. Майҙансылыҡмы? Шуны проектта тағы ла тормошҡа ашырырға ине балаларға. Әтеү балаларға урын юҡ бына уйнарға. Особенно детсад нейіндәге возрастындағы тип әйтһәк микән? Балалар баҡсаһындағы? Балалар баҡсаһындағы возрастындағы балаларға уйнау урыны юҡ. Әлхәмдулиллах, беҙҙең
мәсет эргәһендә бар ул теге футбол, анда бүтән уеннар уйныйлар, но анда именно шундай балаларга пока әле юк. Шул урында менә әле тәгаенләп биребез шуны. Аны Ул изге эште касан башлап ебәргә уйлыйм. Сельсовет председателе менән Анур Минегали улы менән анда уны тормышка ашырга уйлайбыз. Ничек бу килеп сыгар инде. Да тоже халык менән бергәләшеп эшләргә туры килә. Особенно яшьләрдә ялеп итәргә кирәк инде монда эштә. Яшьләр, уларның балаларын бит инде монда күбрәк итә тәрмәк. Хәстәр итә уларның балалары өчен. Менә һез безгә бүген студияга кунакка килгәнһегез. Һезне бөтә авылдашларыгыз карыйсак, һәм бына ошо форсаттан файдаланып, авылдашларыгызга нинди изге теләктәрегез бар? Хөрмәтле авылдашлар, был проект менән бөтә башы ошо авыл тормышында бергә яшәргә насип итсен, бер-беребезгә ярдәм итеп. Аллаһ субханала ва тааля һәммәбезгә лә һаулык бирһен. Менә шулай бер-беребезнең кайгыларын уртаклашып бергә яшәргә насип итсен. Менә шундай теләк инде безнең һәм бергә эшләргә. Нинди генә авырлыктар булса ла бергә күтәрһәк еңелрәк була. Ана шул инде безнең тормышка ашыру максатыбыз, алдагы максат. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген бездә кунакта Айтбаев Рауил Гызетдин улы булды. Һезгә студияга килеп, фәһмле кәңәшләрегез өчен, менә шундай йылы очрашу өчен зур рәхмәт. Артабанғы тормышыгызда, эшегездә зур уңышлар теләйбез. Рәхмәт һезгә. Рәхмәт. Студиябызның тагыла бер кунагы Ибраһимов Азамат Наил улы. Һаумыгыз? Һаумыгыз. Үҙегеҙ менән телевизор караучыларҙы таныштырып китегеҙ әле. Мин Ибраһимов Азамат Наил улы булам. Ярбишкада каланда тыуып үсеп, бүгенге көндә яшәп ятам Ярбишкада каланда. Нимә менән шөғөлләнәһегеҙ? Әлеге мәлдә ҡайҙа эшләп йөрөйһөгөҙ? Әлеге мәлдә мин Смакай ҡасабаһында 14-нче мәктәптә директор булып эшләп йөрөйм. Белеүебеҙсә, һеҙ дә Атайсал проектында ҡатнашҡанһығыҙ. Нимәләр эшләнегеҙ? Мин дә Атайсал проектында ҡатнаштым. Мин үҙебеҙҙең Ярбишкада ауылына урам атамалары исемдәрен яҙып бирҙем. Беҙҙең төп 2 урам бар, Яр урамы һәм Тыныслыҡ урамы. Шул ауылдың 2 башына мин табличкалар яһап бирҙем. Бына ысынлапта таныш булмаған ауылға кеше килеп инә лә, иң тәүҙә табличкалар эҙләй башлай бит. Табличкалар булмаһа бик ҡыйын, сөнки яңы килгән кеше ауылдың исемен дә белмәй, йорттарҙың һандарын да белмәй. Бына һеҙ шул юсыҡтан ҡарап ярҙам итергә булдығыҙмы ауылдаштарығыҙға? Үткән һайын ауылға кергән һайын ҡарап торам да, ауыл башында атама юҡ, урам исеме юҡ итен. Шуңа яһап ҡуям әле тип, администрация ауыл хакимиәте башлығы менән һөйләшеп, шулай мөмкинме тип һорап яһап ҡуйырға булдым. Ярбишкадак ауылында әле нисә урам бар? Бүгенге көндә урамдар һаны күбәйә, сөнки администрация тарафынан яңы ерҙәр бүленеп бирелә һәм ауылыбыҙ йылдан-йыл үсә бара. Һәм урамдар һаны күбәйҙе. Бына һеҙ әле нисә табличка элдем дейһегеҙ, ниндәй урамдарға? Мин әле төп 2 урамға элдем, Яр урамы һәм Тыныслыҡ урамына элдем. Һәм киләсәктә лә башҡа урамдарға ла мотлаҡ рәүештә табличкалар яһап эләсәкмен, элеп ҡуйырмын. Ул табличкаларҙы үҙегеҙ яһайһығыҙмы? Һәм ниндәй телдә яҙаһығыҙ? Русса, башҡортса? Ул табличкаларҙы үҙем яһайым. Минең үҙемдең оборудованием бар. Мин был эш менән электроник шөғөлләнәм. Табличкаларҙы мен урысса һәм башҡортса яҙҙым. Бына әле һорауҙар нисек ойошмалар, предприятиеларның һорауҙары буйынсамы, әллә ауылда йәшәгән кешеләрҙең һорауҙары буйынса баннерҙар эшләйһегеҙ икән бит һәм табличкалар эшләйһегеҙ? Табличкаларҙы күберәк мин шәхси йорт хужалыҡтарына яһап бирәм. Кешеләр миңә мөрәжәғәт итәләр һәм уларға яһап бирәм. Город ойошмалары улар күбеһенсә баннерҙар буйынса мөрәжәғәттә. Әлеге көндә мин мәғариф бүлеге менән, мәҙәниәт бүлектәре менән актив эшмәкәрлек алып барам.
Менә безнең белүебезчә, һез Смакый мәктәбенең директоры булып эшләйсез. Шунда олы вазифа башкараһыз. Бына ул эшкуарлык эше менән, бына ошо эште ничек һез башкарып сыгаһыз? Өлгөрәһегезме дип әйтәм. Мен 1 февральдан 2022 1 февральнан Смакай мәктәбендә директор булып эшләйм. Эш еңелдән түгел инде, эшләр бик күп мәктәптә. Тырышырга, өлгөргә тырышабыз. Һәм киләһе 23 елда безнең мәктәп капиталь ремонт программына инде. Һәм 2023 елда мәктәптә капиталь ремонт булачак. Бұл эшемен мен бош вакытларда шөгыльләнәм. Менә шулай да Азамат, кайһы эшең якынрак? Шул хәтле мәктәп директоры вазифаһын биләүме, әллә эшкуарлыкмы? Кайны менән һин ныграк шөгыльләнәһең? Кайны йөрәгеңә якын? Мәктәп эше миңа бик якын, чөнки мен буга тиклем бик күп елдар Әрбин Рахим мәктәбендә эшләп килдем. Һуңыннан Ишембай һөнәрчелек колледжында укытучы булып эшләдем һәм Мәгариф өлкәһендә мин 19 елга якын эшләйм. Шуңа мәктәп эше миңа бик якын һәм Эшкуарлык эше? Эшкуарлык эше ул минең хобби күк башланып китте. Ул минең дә кызыксыну. Мен хобби булып башланып китте һәм мин үземнең кызыксынуым Үзіме оборудование хатып алдым, плоттер, интерьерный принтер хатып алып, бұл эшмен ныклы шөгыльләнә башланым. Азамат, киләсәккә уй хыялдарыгыз, ниндәй пландарыгыз? Киләсәктә уй хыялдары минең үземнең эшемдә, бұл шөгылемдә арттырырга һәм яңа клиенттар менән хезмәттәшлек итәргә. Яңы үрдәре яуларга. Менә тагыла Атайсал проектында катнашыр идегезме? Атайсал проектында катнашырга мөмкинчелегез булһа, һез авыл халкы өчен, авылдашларыгыз өчен нимәләр эшләрсез? Тагыла нинди изге эшләр эшләп була авыл өчен? Безнең авыл уртаһында бош йер бар. Йырын инде әлеге көндә ул йырын. Бүгенге көндә без ул йырынды ялап тутырып киләбез һәм хәзрәт әйтеп киткәнчә Biz ol урында балалар майдансыгы булдырасакбыз. Һәм бу балалар майдансыгын булдыруда мин дә актив катнашасакмын. Үз өлешемдә индирә сакмын. Рәхмәт сезгә, Азамат Наилуллы, безнең студияга килгәнегез өчен. Изгелек эшләлә, һауга хал, балык белер. Балык белмәһә, халык белер. Халык белмәһә, Ходай белер ди халык әйтеме. Ергә беребез дә мәңгелеккә килмәгәнбез. Ходай тарафынан бирелгән гомер бик кыска үтәлә китә. Уны ничек яшәү һәр беребезнең үзеннән тора. Хөрмәтле телевизор караучылар, без сезне Ишембай районының Ярбишкадак авылыннан Атайсал проектында иң әүдем катнашучылары менән таныштырдык. Атайсал проектында катнашыгыз, якташларыгызга, ирдәшләрегезгә ярдәм итегез. Бүгенге тапшыруыбыз адагына ла якынлашты. Киләһе сорашкандарга тиклем исән һау булыгыз. Достойное образование – залог будущего нашей страны. Современные школы, новейшие технологии, квалифицированные педагоги – это важная составляющая получения образования наших детей. Сделай вклад в развитие подрастающего поколения. Успей заплатить налоги до 1 декабря текущего года. Оптика «Мастер зрения» запустила акцию «Назови свой возраст и получи равнозначную скидку на оправу при заказе очков». Ждем вас по адресу город Ишембай, проспект Ленина, 43.